Ṅwana wa muṅwe ndi ṅwana wau. Heḽi ndi ḽiambele ḽa kale na kale ḽa Vhavenḓa. Ḽi sumbedza uri ṅwana ndi wa lushaka lwoṱhe zwi sa londi uri a si ṅwana wau wa malofha. Fhedzi ri tshi sedza musalauno zwi nga zwo no shanduka hune muṅwe na muṅwe a vho ḓisedzela zwawe na zwa muṱani wawe fhedzi. Ano maḓuvha zwiwo zwa u zwizwiedziwa na u ngalangala ha vhana vhuponi ha dziḓoroboni na mahayani zwi nṱha vhukuma. U ngalangala ha vhana zwi ḓisa nyofho kha vhabebi, zwihulusa musi vha sa ḓivhi uri vhana vhavho vho ḽiwa nga mini. Vha hashu tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone madekwana ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Kha ri lavhelese muvhigo une wa khou ḓa na Tshilidzi Tshivhase. Iri ṱhanu dziṅwe na dziṅwe ṅwana u a ngalangala kha ḽa Afrika Tshipembe. U ya nga ha vha tshiimiswa tshi sa shumeli malamba Save Children South Africa, phesenthe dza fusumbesumbe dza vhana vhane vha khou ngalangala vha khou fhedza vho wanala, ngeno vha phesenthe dza fumbiliraru vha tshi fhedza vha songo wanala. Vho Tshilidzi Mutele ndi mudzulapo wa Hamakuya muvhunduni wa Gondeni. Vha ri zwi vho dzhia miṅwaha i linganaho miṋa musi muḓulu wavho washu Tshihube o ngalangala nga murahu ha u dalela makhulu wawe shangoni ḽa Lamvi. O vha e na miṅwaha ya sumbe. Makhulu wa ṅwana vho founa vha ri vha khou ṱoḓa uri ṅwana a ḓe a dale hangei Lamvi. Vha ra vha ḓa vha ḓa vha mu dzhia nga dzi 22 dza December 2022 vha ṱuwa nae. Ha ri nga dzi 24 vha founa nga madekwana nga maḓautsha ḽone ḽi tshi vho tsha nga, nga, nga 4 ya maḓautsha vha ri ṅwana a vha khou mu vhona. Nṋe ra ḓi dzula ra dzula ra ḓi ḽa ḽa tsha havhaḽa vhathu vha ri riṋe kha ri ṱuwe ro vula mulandu ngori ṅwana vha mu vhoni. Nṋe nda swika nda ya mapholisani nda ṱuwa na veini nda ya haningei Lamvi ndi tshi swika ri kha vha ṱalutshedze uri zwo itea mini. Makhulu wa ṅwana vha ri vho vha khou ṱoḓa ya kerekeni vha ṅwana a bva a ya kha muṅwe muḓi wa nga tsini nga nga hanefho a tshi swika vha tshi vho vhidzelela ṅwana wavho vha si tsha mu vhona uri ṅwana u gai. Vha tshi ya vha tshi vhudzisa vha pfhi ṅwana o vha vho mu vhaḽa vhathu vha ri ṅwana vho mu guma a khou tamba getheni na zwiṅwe zwana zwiṱuku zwine zwa khou tou pfhi zwi khou tou zwi no tou swenda mara gethe yone tshi sedza i yo vha i kule nyana gethe i vha i tovha kule kule nga maanḓa na muḓivho i nga khamusi ri tshi vhudzisa uri avho vhaṅwe vhana vha ri ṅwana o ya gai vha ri upfhi o ḓa muṅwe muthu o fara masimba a ḓa a vhidzelela houḽa ṅwana. Mme a ṅwana Vho Murendeni Manyatshe vha ri vhone vho tou vuswa nga luṱingo lu bvaho mapholisani u vhudzisa arali vha songo ḓa vha dzhia ṅwana. Vha ri luṱingo ulu lwo shandukisa vhutshilo havho, vha ri vha na dzimbudziso uri ho itea mini kha washu. Ndo ri ndi tshi vhuya ha makuya a thi ngo ḓa hafha hayani ndo tsa nda ṱuwa nda ya ngei ya pfhi zwo itea hone ndi na mme mulwanga ndi tshi swika nda nda vhudza muṅwe muthu wa family ya houḽa ṅwana nda ri upfhi ho itea mini ndi khotsimunene wawe wa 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 hamane wawe a ri ṅwana o xela o ṱuwa mulamboni na mukalaha mukalaha vha vho i tamba mulamboni ndi zwe nda vhusa miyanga Mianga vha ri vhone vho vhudziwa upfhi ṅwana o xela a khou tamba getheni na vhaṅwe vhana. Ndi tshi bva afho nda ya nda ya police station ndi khou nda ya nda vhudzisa uri hu tshi vulwa case uri ṅwana o xela upfhi ṅwana o xela a gai ngori nṋe a thi tsha pfhesesa muṅwe u khou mbudza zwiṅwe muṅwe u khou mbudza zwiṅwe vha mphindula uri documents a i vuleliwi muthu. Vho Murendeni vha ri vha khou ṱoḓa u ḓivha tsho ḽaho ṅwana. Nṋe ndi tenda kha uri tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshi itea hu ya vhona houḽa muthu ane uri o vhona tshithu a nga ḓi tou balelwa u tshi amba nṋe nda ndi khou tou wela kha muthu ane o vhonaho tshithu tshiṱukuṱuku henetsho tshe a tshi vhona tshi nga ita tshi nga ita something kha case ine nṋe nda vha nayo ndi tshi ri ni ḓi pfha hani ni tshi khou mbona ndi tshi khou balelwa u isa vhutshilo hanga phanḓa ndi sa ḓivhi uri ṅwananga u gai ndi tshi khou tou humbela uri nga honoho vhuṱanzi vhuṱukuṱuku hune na vha naho vhu ambe ḽiṅwe ḓuvha vhu nga thusa uri ndi dovhe ndi vhone ṅwananga. Vho Murendeni vha khou ṱoḓa thuso kha vhaḓivhi uri vha ḓe vha dzule navho fhasi u vha thusa kha dandetande ḽine vha vha khaḽo. Riṋe ndi na problem yo uri ndi so ndi tshi khou ḓi tshimbila nḓilani ndi a ṱangana na muthu wa community ane vha uri o kwamea nga heyi nyimele, vha ya swika vhone vha haga vha thoma u lila. Ndi khou amba uri muthu wa nnḓa a tshi khou lila nṋe ndi so sa miṅwe ṅwana ndi ḓi fila hani vhukati ha vhathu, ndi tea u khopisa hani arali vhone vha tshi khou thoma u ngwana vha thoma vha sokou tou lila, nṋe nda lila vha ḓo mphumudza vhukati ha vhathu, vhukati ha ḓorobo. Nṋe nda ndi khou tou khuwelele kha vhathu vhane vho kwamea nga tshiwo uri na musi ndi khou ḓi zwi pfha uri vho kwamea ende zwi khou vha kwama, mara vha songo ri tshi ṱangana na nṋe nḓilani vha thoma u sokou lila, zwi khou mpha mutsiko. Musi nyimelo yo tou rali, hu a vha na dzimbudziso dza uri na vhadzulapo vho vha vhe ngafhi musi tshiwo tshi tshi itea. Vho Tshifhiwa Ṋemukula Manyatshe na vhone ndi mudzulapo wa shango ḽa Ha Makuya. Vha ri vhone vha tshe vho akhamadzwa nga zwe zwa itea. Ee, ndo ri nṋe sa vhabebi ri a vhudzisa mbudziso uri vhathu why ri tshi nga kona u ngalangadza vhana, hu khou itea mini, mara wa wana ri sa wani mini phindulo. Mara nṋe sa mubebi ane nda vha ndo beba ndi vha no fila vhuṱungu vhunzhi vhukati ha mbilu yanga uri ṅwana arali a vhuya a ngalangala vhathu vha mu dzhia, nṋe sa mubebi nda vha ndi sa ḓivhi uri ṅwananga o ya gai, u ita mini, hune a vhona u kha ḓi tshila na kana ha tsha tshila na. Hovhuḽa vhuṱungu vhu vhavha nga maanḓa kha, kha, kha mbilu ya mubebi, nga maanḓa mufumakadzi o bebaho. Hu tshi ḓa heiḽa mbudziso, hu ḓa heiḽa pheni ya musi a tshi beba, u vha a tshi khou pfha vhuṱungu vhunzhi. Hezwi vha tshi dzhia vhana vha tshi vha ngalangadza, nṋe ri vha ri khou pfha u vhavha ngori ha vhuya ha tou swika tshifhinga tsha December nga Khirisimasi, heiḽa date ya swika, zwi amba uri tshifhinga tsha uri riṋe ri takale nga Khirisimasi kha riṋe hu vha hu, hu pain, ngori vha ri tshi khou humbula uri nga hoyu ṅwedzi nga heyi date ṅwana o ngalangala ngayo. Zwino ri khou tou humbela kha vhathu uri kha vha ri thuse. Vha songo vhuya vha takuwa, ri vhuye ri tshi bvela phanḓa musi ro no thoma ra fhira mavhengeleni. Ri tshi vhuya ri sedza fhungo ḽa ngei Makonde Shadani. Ri khou vha ṱanganedza kha luṱa lwa vhuvhili lwa mbekanyamushumo yashu. Musi u tshi sedza fhethu he ṅwana a wanala hone mulamboni wa Mutale na hune a dzula hone hayani ha hawe, ndi kule na kule. Uri ngoho ngoho ṅwana a nga vha o tou ṱuwa a eṱhe u ya mulamboni kana hu na maṅwe nga vhukati, muvhigo washu wa bvela phanḓa. A si kale vho pfulutshela kha ḽa Makonde muvhunduni wa Shaḓani, vha tshi ri vha khou yo thoma vhutshilo vhuswa. Vho Phumudzo Mpofu vho ḓo vhuya hayani vha tshi bva mulamboni u kuvha, vha anea thundu sa izwi vho vha vho neta, vha fhedza vha awela vha ri khofhenyana dzhambu. Fhedzi vha tshi vuwa vho wana a si tsheo afho nḓuni he a vha tshi khou tamba hone. Nndwa a si yashu ṱanzwani, o vha e ṅwana wa lufuno vha hashu. Mara ḓuvha ḽa mugivhela nṋe ndo baleliwa, ḓuvha ḽe nda ndi khou fhambana na ṅwananga thi ngo tsha kona, nda eḓela na nṋe hanefho ndi tshi khou ḓi ri nndwa ndi ḓo mu sedzela zwiambaro, ndi khou ri ra ndi thome ndi sothe washini iyo ya khireshe ya ṅwana na zwo tamba uri a sa ṱwe nga zwiambaro zwavhuḓi. Nda dzhia tshikhipha nda posa houḽa ṅwana wa 10 years ambadza ṅwana, a tshi ambadza ṅwana nṋe ṅwananga ndi sa tsha mu vhona. Nṋe nda vha uri ndo ḓelwa nga tshiṅwe tshineto tshihulu, ndi hafho nṋe ndi tshi eḓela. Khofhe dze nda dzi eḓela a dzi ngo tou vha khofhe nda pfhusa ngori hanefha tshifho yo shumela vho 3 ndi tshi kakara ndi khou wana hoyu muṅwe ndi wanga ene o lala hanefho nṱha ha mmbete. Ndi tshi vuwa ndi ri ndi wanga ene o ri tevhela a eḓela a songo ḓa a mmbudza. Ṅwana u gai? A ri, Ṅwana u hone mianga. Nda ri, A thi khou mu pfa. Nga murahu ha musi ṅwana a si khou vhonala, vho ḓo bva fulo ḽa u mu ṱoḓa. Shango ḽa Shaḓani ḽi na miṱavha, mara mulenzhe wa ṅwananga nṋe a thi ngo u vhona fhethu. A thi ngo vhona fhethu ho kandaho ṅwananga kha houḽa muṱavha nda tshimbila ndi tshi londa. Nda ya na hanefho tshikoloni tshe a vha a khou dzhena khatsho. Nda swika nda mona hoṱhe, ndo wana gethe ḽo vulea. Nda swika nda mona khireshe ndi sa vhone, ndi sa pfhe muthu, ndi sa ravhiwe, nda gidima. Ndi tshi gidima nda ya kha muṅwe mufumakadzi nda ri nṋe ṅwananga a thi khou mu vhona na vhananga vha khou ṱoḓa. Nda ri a thi na data, houḽa mufumakadzi a ri ra ndi zwi pose kha gurupu na, nda ri ee posani kha gurupu khamusi o pfha iṅwe phosho ya vhaṅwe a vha tshi khou tamba. Na musi ri tshi guma u vhonana a zwi ngo tou vha zwithu zwavhuḓi kha nṋe, a thi ngo pfhesesa uri ho itea mini na ṋamusi a thi na phindulo kha zwoṱhe zwo iteaho kha ṅwananga, a thi na phindulo. Before ndi tshi ṅwana vhusiku hoṱhe nda ndi tshi vuwa vha na mianga musi ndo no vha vhudza uri nndwa ha vhonali ṅwana u ḓa vhathu vha khou ntsedzisa, nda ndi tshi pfha pheni tshifhinga tshoṱhe ndi tshi vuwa nda bvela nnḓa. Ndi khou humbula ndi khou vhudzisa mukomana wanga a tshi ri dzhenani nḓuni nda ri ṅwana ngone a vha hone ngori ndi ṅwana ane a nga si ṱuwe a ya kule, nndwa u ya ofha muthu a sa muḓivhi. Mara ḓuvha ḽa mugivhela nṋe nndwa thi ḓivhi zwori o ḽiwa ngani shaḓani. Vha ri musi vho dzula hanefha hayani ho ḓo swika muṅwe wa muraḓo wa mapholisa. Heiḽa goloi ya khona ya vha i khou haningei fhasi mulamboni, nda swika nda wana vhathu vho no vha hone, nda swika nda dzhena nda lavhelesa, nda vha ndi khou mu vhona ndo vha tshi khou mu bvisa o tou hakiwa so nyana nga hetshiḽa tshikepe tsha tsha hanevhaḽa vhathu vha maḓini. Ṅwananga a tshi bva nda nda ya vha thoma vha tshi khou nthivha nda ri ndi khou nyaga u vhona nndwa si ashu khou tshila, ngori nṋe ndi tshi lavhelesa ṅwananga musi a tshi bva maḓini o vha a tshi nga ndi nga ri nndwa a nkharavha ra dovha ra isa phanḓa na vhutshilo. Nṋe ndi tshi lavhelesa ṅwananga o vha a songo hwaya a songo itea tshithu khae, o vha a tshi nga muthu ane ndi nga ri nndwa si yashu. A ri mma ndo vhidzelwa no swika luraru, holu luṅwe ndi tshi dovha ndi tshumela tsini mapholisa a nkhumisa a ri farani hoyo muthu. Vho Ṱanzwani ndi khotsi ya ṅwana. Vha ri afho he ṅwana a wanala hone ndi kule vhukuma, nahone zwi a mangadza uri ṅwana a nga tshimbila a eṱhe ḓakani iḽo na. Ee, khamera i sumbedza kha vhukovhela mara mulambo hu thungo dza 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 ubva ḓuvha lune zwone zwi a vhona zwo fhambana zwi zwi tshi sumbedza sumbedza uri hu na muthu we wa ḓo mu ṱanganedza vhukati hafho we wa ḓo mu dzhia ngori miḓi heinoni i no khou tevhela hu na miḓi minzhi ya phanḓa ha kuna na muḓi na muthihi une a khou ri mu vhone ṅwana. Zwino zwi amba uri hanefhaḽa he ya he khamera ya guma u viwa u swika hone ndi hone hune ra khou fhulufhela uri khamusi ha mavemu o mu dzhia hanefho. Thuso ndi khou i ṱoḓa ngori na musi ndi afha ndi a dzula ndi ndoṱhe nda ḓi vhudzisa uri tshaḓani ho ḽela ṅwana ndi ḓo dovha nda kona u tshila na kha uḽa muḓi. Ndi na mbudziso nnzhi nnzhi dzine a thina phindulo ṋamusi. Tshifhinga nda ri ndo dzula nṋe nda vha ndi khou sokou vhona henetshiḽa tshikepe nda sokou bvisa miṱodzi ndi ndoṱhe, ha sokou ḓa vhuṱungu vhunzhi vhunzhi vhune vhaṅwe ndi tshi ḓi zama u amba navho vha mmbudza uri ndi zwithu zwine ni ḓo tshila nazwo nda no ṱanganedza, mara zwo iteaho kha ṅwananga nṋe a thi zwi pfhesesi, a thi koni u zwi pfhesesa uri nndwa o tou tsa a yeṱhe na ngori hafho fhethu a wanala hone ṅwananga na ḽiṅwe ḓuvha nṋe a thi thu vhuya a thi thu ya ndi na nndwa si yashu a thi hu ḓivhi. Ri tshi vhuya mavhengeleni ri fhedzisela fhungo ḽashu nga u dzhena fhaḽa Itsani. Zwinzhi musi ri tshi vhuya mavhengeleni zwenezwino. Ri a vha ṱanganedza hune zwa zwino ro dzhena kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo yavho ine vha ḓirwa khana ngayo. Naa zwi dzhia tshifhinga tshingafhani uri mulandu wa u ngalangala ha ṅwana u vhigiwe mapholisani? Zwi vho dzhia miṅwaha ya tshivhalo musi Fiona Maṱodzi o ngalangala. Tshiwo itsho tsho itea ngei shangoni ḽa Itsani. Fiona o ngalangala musi a tshi khou vhuya tshikoloni. Vho Tshilidzi Mufunwaini ndi mme a Fiona vhane vha ri musi zwi tshi thoma a ho ngo vha na tshumisano yavhuḓi na mapholisa. Nṋe u tou ḓiambela ngoho ndi khou nyaga u ḓivha he ṅwananga a fhelela hone, ndi khou nyaga u ḓivha uri ho itea mini kha ṅwananga. A hu na uri vhutshilo vhu ḓo ya phanḓa ndi sa ḓivhi uri ṅwananga u gai, ndi ṅwananga muthihi fhedzi a thi na muṅwe ṅwana ndi honouḽa ṅwana fhedzi so a hu na uri ndi nga sokou zwi litsha zwo ralo nda tenda nda ri zwo luga a zwi koni u luga a hu na uri zwi nga luga zwi amba uri ndi khou ṱoḓa ṅwananga u khou tshila kana ha khou tshila ndi khou mu ṱoḓa tshiṅwe na tshiṅwe ndo tshi lindela. Vho Mufunwaini vha ri tshifhinga tshinzhi vha a ḓivhudzisa uri na vhone kana vha muṱa vho tou khakha mini hune muthu a nga vha vhaisa nga u rali. Ṅwedzi wa August u to amba ngoho kha nṋe a si ṅwedzi wavhuḓi. Ṅwananga o bebiwa nga August nga dzi 28. Ṅwananga o vha a muthu ane birthday yawe tshifhinga tshoṱhe i vha i khou celebratiwa. O vha muthu ane u a funa u celebrate birthday yawe. Hezwi zwithu zwo itea nga dzi 11 dzi 28 hu tshi khou vha birthday yawe. Ya yo no puḽaniwa o vha o no itiselwa na khekhe ro no tou i khantsela ngori ya i ḓo ḓa khekhe zwa itisa hani muṋe wayo a siho. Ḓuvha ḽe ṅwana a fhedzisela u vhonala o vha o ambara zwiambaro zwi tevhelaho. Hezwi ndi zwienda zwe ṅwananga a ṱuwa o ambara zwone. Ndi zwienda zwe ṅwananga a vha a tshi ya ngazwo tshikoloni hezwi. Ndi zwone zwienda zwawe hezwi. Heyi ndi dzhesi yawe ya tshikolo ye a ṱuwa o ambara yone. Heyi ndi tshuniki yawe. Hoyu ndi mugusha wa vho ambara. Heinoni ndi phenthi ya hone. Zwino u khou tou sumbedza uri hoyu ṅwana o tou bvuliwa zwiambaro izwi zwi amba uri a tshintshiwa a ambadziwa zwiṅwe uri a si ḓivhee. Nda ndi tshi khou ri hanefho kha lushaka muthu ane a ḓivha zwiṅwe zwiambaro zwa ṅwana khezwi zwo vhuya zwi si na muṋe wazwo. Hafhanoni ndi reward if hu na muthu ano ḓivha zwiṅwe u ya amba a wana tshelede a vhona uri u itisa hani riṋe ri khou tou ṱoḓa ṅwana fhedzi. Kha fhungo iḽi ḽa u ngalangala na u zwizwiedziwa ha vhana tshiṱirikini tsha Vhembe, Ro ḓo dalela muambeli wa mapholisa Mukapuṱeni Vho Vuledzani Dathi uri vha ri vhudze uri na tsedzuluso dza u ngalangala ha vhana dzi khou tshimbila hani. Naho dzibugu dzo wanala na zwiambaro zwa ṅwana zwi tshi sumba uri zwo ḓinelwa nga mvula hafhaḽa zwa vha zwi hone, fhedziha riṋe sa mapholisa ro zwi dzhia muhasho wanga na vhaṱaleli uri zwi ye forensic kana zwi yo tshekhwa dzi DNA uri zwavhuḓi vhuḓi izwi zwiambaro zwo guma zwo farwa nga nnyi eh, muhasho kana vhaṱaleli mashudu mavhi ndi a uri eh, forensic ya vhoriṋe i haningei Pretoria hune ya vha uri eh, i vha i khou shumela shango ḽoṱhe kana mavunḓu oṱhe hayanoni a ṱahe kana province dza 9 lune u swika zwino ri kha ḓi vha ro lindela eh, dzimvelele dza hedzo dzi DNA ri khou tenda uri eh, ri ḓo wana zwiṅwe zwine zwa farea kha musi zwine zwa nga ri isa phanḓa uri ri kone u phuletshedza kha u mulandu wo ngalangala Fiona. Vho Dathi vho ḓo sumbedza uri sa mapholisa vha tevhela vhuṱanzi vhuṅwe na vhuṅwe zwi sa londi uri vho vhu ṋewa nga nnyi. Muthu muṅwe na muṅwe ha itea milandu yo raliho. U vha muhumbulelwa zwi sa ambi uri ndi miya ṅwana kana ndi khotsi ya ṅwana. Zwino vhuṱanzi ra vha ri khou vhu wana, vhaṅwe vha tshi khou ḓi ri vhudza uri na miya ṅwana u tonga vha ḓivha zwiṅwe, na miya ṅwana ro vha dzhia ra vha vhudzisesa, mara ra wana uri vhuṱanzi vhune vha khou ri fha hone a zwi khou tenda uri khamusi vha nga swikela hune ra ri vha ḓivha zwiṅwe. Hu na vhathu vho ambiwaho vha tshitshavha nga miraḓo ya muṱa na nga vhaṅwe vhathu vha tshitshavha, na henevho vhathu ro vha dzhia sa mapholisa ra vha vhudzisesa, ra wana uri vhuṱanzi vhune vha khou ri fha hone a vhu farei, a si vhuṱanzi vhune ha nga ima khothe. Riṋe a ri nyadzi uri vhuṱanzi vhu khou ḓa na muthu-ḓe, a nga vha muthu ono eḓela tshiṱaraṱani kana muthu muṱuku mungafhani. Riṋe ri a vhu dzhia ra vhu sengulusa, ra ita zwine khamusi a khou ri vhudza zwone, ra ya ra vhudzisesa hoyo muthu ano khou ambiwa uri a nga vha a tshi ḓivha zwiṅwe. Muhashi wanga na vhaṱaleli. Mbudziso dzine lushaka lwa dzulela u ḓivhudzisa dzone ndi dza uri naa zwi dzhia tshifhinga tshingafhani uri mulandu wa u ngalangala ha ṅwana u vhigiwe mapholisani. Vho Khoḓani Malusele ndi muhulwane u bva fhaḽa kha tshiimiswa tsha Save the Children South Africa. A huna dzi waiting hours kha ṅwana o ngalangalaho, vha tea u gidimela mapholisani vha ripota mulandu. Vha swike mapholisani vha khou tea u ḓiwana zwidodombedzwa zwi tevhelaho: madzina a ṅwana na zwo uri ndi wa mbeu ḓe na miṅwaha yawe, zwo uri o fhedzisela u vhonala o ambara mini, a tshi khou ya gai. Vha fhedza vha mu ṱalusa na tshivhumbeo tshawe uri ndi ṅwana o tou itisaho hani, mutakalo wawe u a kona u amba naa, arali a tshi khou tshila na na vhuholefhali nahone vha khou tea u zwi ṱalutshedza ngori zwi ḓo thusa u ṱoḓa ṅwana. Vha khou tea u zwi ṱalutshedza uri okay ndi ṅwana wa so, u khou tshila na vhuholefhali ha so. And then vha tshi fhedza hafho, zwa ndemesa zwiṅwe zwine vhabebi vha khou tea u zwi ḓivha ndi zwa uri a ri post zwinepe zwa ṅwana o ngalangalaho kha zwileludzi zwa vhudavhidzani before ri tshi ya mapholisani u wana mulandu, ngori yes social media kana zwileludzi zwa vhudavhidzani zwi ita uri vhathu vha ṱavhanye wana mulaedza, mara u ḓo kona u ḓo wana uri na henevha vhapondi vho pondaho ṅwana na vhone vha khou vhona honouḽa mulaedza, vha kona u shandukisa zwine description kana zwine vhone vha khou ṱalutshedza zwone zwone vhaṋe. Ya ṋamusi ndima ri gadza henefha ri tshi tenda uri hu na zwinzhi zwe vha guda zwone madekwana ano. Kha vhadzulapo vha tshiṱiriki tsha Vhembe vhane vha vha na vhuṱanzi ha uri hu nga vha ho itea mini kha vhana vhenevha, a vha thusi na mapholisa ngauri nga vhone vhaṋe vha nga si zwi kone vha vhoṱhe. Thuso yavho ndi ya ndeme uri vhabebi vha ḓivhe zwo iteaho kha vhana vhavho. Ri sa hangwi na vhashumela vhapo, thuso yavho i khou ṱoḓea kha vhabebi avha na miṱa vho kwameaho. Mathina ino mbekanyamushumo na dziṅwe vha dzi wana kha siaṱari ḽashu ḽa SABC Mafhungo ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Mathina arali hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri lume nḓevhe, ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi. Mafhungo maḓifha ndi a uri heno mbekanyamushumo i a dovholola nga Ḽavhuṋa u thoma nga hafu u bva kha iri ya vhuvhili masiari hanefhano. Ḽa kovhela u laṱe mbaḓo, vhusiku ndi dada ḽi a luma. A vhe madekwana avhuḓi. Yowa.